Qhov no yog peb teb chaws Noom Xas na, cov laj cov teb zoo no lawm, nyab tau ib tog hli no na. Ces hnub no tseem tuaj mus saib nyuj na, hnub no tuaj mus saib nyuj, tseem nkaus phoj xwb na. Tseem tuaj mus nkaus phoj no ces mus no rau pob ntsag lawm, ntsag cov huab dawb dawb nrad lub pob tsuas sib nraus no na, ces tseem qhov lem hlo ntsag ces tseem mus ib kis ho rov qab rau ntsag u na, ces ib tug yeeg no lawm xwb os. Tug yeeg no lawm na, ces ntshe hnub no ntshe mus tav su dua mas txhaj tshwm ntsag u na. Tuaj phoj no xwb na. Tseg tau ib hlis no tsis tau saib nyuj li na. Nej saib peb lub teb chaws no na, Noom Xas tej zoo no na. Hu no tias laj teb xwb os. Laj teb xwb ces cov tsev laj tes pawg lug no, cov tsev laj pawg lug no ces yog tus kwj hais os, tus kwj hais raws pawg lug ntawd. Zoo nkauj tag lawm. Ces ib thaum tsev no na, muab nqus kom ze zog. Ib thaum tsev nyob ntawm no na. Txhob ua deb deb pem ua ko. No, ib thaum tsev nyob no, no yog tus kwj hais os, peb tus kwj hais nyob tim cov tsev tim no na. Peb kwv, peb tuaj pem no tuaj na. Pem no, pem no pem lub tsev dawb dawb pem u na, peb lub zos nyob pem na. Ho lub pag dlej kawg kawg mas yog nyob pem no os, nyob pem cov ntoo qab cov huab no na. Tub tuaj pem tuaj no tub tawv xuj moos na. Tawv xuj moos, tub yuav tawv xuj moos no. Ces kuv mus rau nrad u na. Kuv muab thaij lawv ceev zog lawm. Thaij ceev zog na, thov zam txim na. Nyob saum phoj xwb ces tsis tau thaij dlua xu tooj lawm hab ces yoj yoj hab tshee tshee na, yoj yoj los txhob xav li cas na. Sab ntev saib na, ib plag mus txug ntsab ua mam thaij saib, nej saib na. Tej lub tsev no na, tej lub tsev no ces tseem tawm lub ru tsev xwb na, twb tsis tau tawm tag na, ho tej lub ces nta mus khua puag ntsag ib nta ntsag lawm, kuv cav ib plag mus txug ntsag mam li thaij mej saib os. Lug txug tsev lawm, nrau tsev lawm. Lub tsev no tus kwj fais na, nyob saum tus kwj fais xwb na. Lub tsev sab tub plub lub tsev li no na. Tus kwj fais nyob ntawm cov tauj no na. Ces sab tom no ces laj thoob plawg li no na. Qhov pw tab kuv thaij yog qhov toom nrog no, toom pem no na. Nta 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 nrag rov qab los. Nta nrag rov qab los, kuv tseem thaij no. Nta nrag rov qab los. Tus pem hab ne, tus pem hab ne. Tab sis mas nta puas laij os. Sab pem no lub tsev laj no, teem nkaus pem puab lub tsev rau koj no. Tod lawm, lub tsev tod lawm. Ob tug xwb. Ob tug no. Mus lawm. Tom no, toom tom no ntsuab ntsuab lawm, toom tom no. Koj saib tej lub tsev laj no, tso kev koj ntsag. Ces yuav mus no ntsag u na. Zoo na, kuv nuav tub kawg na. Mej saib os, mej saib puab saib os, mej saib tus txheb kab no na. Tso no na. Mas cug lawm. Rov qab ua rau ib thib saib pum tsis zoo na. Txhua hlo tus txheb kab mas, txhua hlo tus txheb kab. Tub mus lawm, mej saib na. Tub kawg lawm. Dub kawg. Hauv no laj teb xwb os, hauv no tes dej nyob hauv no xwb na. Tus txheeb kab tub npaum no na, dleb sab npaum no na, mus saib os. Tub plag huv. Peb dlaaj txhais na, xav ti huv na. Tus txheeb kab no ntev npaum no na, mus saib, plaub dlaag na. Plaub dlaag na. Tub pluj kag tus txheeb kab qhov no, tub plag no ntsa ces txheeb kab tsis nto os. Ib plag mus txug ntsa peb cov ntsa mam thaij lawm, no tseem yog Hmoob le xwb os. Kuv le mas nyob puag ntsa no, nyob puag ntsa no, ib plag mus txug ntsa mam thaij mej saib lawm. Tej lub tsev no ces ib yam xwb na. Tej lub tsev no na, ib yam xwb na. Yuav txug lub tsev na. Saib tus txheeb kab tub npaum sab npaum hov lawm. Mam cug tus txheeb kab na. Lub tsev, lub tsev no yog los pluj na. Tus no ces thaj tsam lawv kws yog los plaub dlaag na. Cov tsev no mas tsis yog tsev av os, tsev no mas tsev lawj xwb os, tsev lawj sab kawg na. Ti nkaus sau cov kas xis na. Tag mus txug ntsa mam thaij rau na. No, lub no yog tsev ntab phem u lus, ntab phem u lus khuaj no ho. Ntawm lub tawb no ob lub nyob ua ke hov, ntab ob lub hov, ho pem no yog ob lub, pem no hov npaum li yog ntab lug xwb na. Tog tag pem na, ob lub nyob pem, ob lub pem no los yog ntab lug tog ho. Lub dawb dawb luj luj no ib lub nyob sab tod hab, ntab lug tog na. Khuab hov, ho lub no los khuab hov no na. Lub tseem tshuav dleb, lub nrog ua, lub tseem tshuav dleb os, lub xaus hlo hauv ntawm no lawm tab sis mas tus choj hlau nyob ntawm no, tus choj hlau nyob ntawm no ces hla no tid ces rov qab tug yeeg no nrog ua li lawm, plag txug room ntsag rau mam thaij rau mej saib na. Txawm sab ntev saib na, txawm yoj yoj los mej sab ntev saib na, vim rau qhov tas nyob saum phua hab tsis tau thaij dlua li na, mas mam saib na. Qhov no na, qhov no kuv lub tsev laj na, kuv lub tsev laj ces nyob ntawm no na, tawm li no xwb na, tab sis mas lub tsev no mas tseem yog nyob sau tus ntsws kwj faim sab sab sau ua, twb tsis yog nyob cov npoo av laj os. Nws tawm sab no, nws tawm sab no xwb na. Ho lub tim no ces yog nws nyaab tshoob pem u lug na, dlej nqa pem u lug na, tus me dlej nyob ntawm lub no, tus me dlej nyob kag lub tsev no na, lub tsev no yog dlej nqa pem u lug khuab hov xwb os. Ho ntawm no na, kuv no ces kuv cov av laj nyob hauv no na. Kuv muab tus pas no mej saib os. Koj tsom, koj tsom kuv qhab saib. Koj tsom kuv na. Tsom zog twb koj muab ua poob pas tej na. Mej saib na, mej saib tus pas no kuv muab ua dlaaj rau. Ib, ob, peb, peb dlaag txhais lawm. Mej saib os. Peb dlaag nkaus lawm, peb dlaag txhais lawm. Nuav tuaj huv tseem tshuav le peb dlaag na. Peb mus puas tij los tom kuv lub tsev os, koj tsom kuv tom lub tsev na. Tsom zoo, koj tsom tus tug ho. Tsom tus tug mas. Tus plag tus txheeb kab no na. Kuv cov npoo av laj nyob hauv no na. Thov mas yog ua mov noj tab sis mas nws no ces kuv yug ntseg rau peb sawv daws noj na. Saib leej twg xav noj ntseg ces peb noj na. Kuv yug ntseg coob heev kuv lub daim laj no na. Kuv yug ntseg coob heev no leej twg nqhis nqaj ntseg ces tuaj peb noj na. Koj rauv ob zis qoos nkig es. Lub tsev no tes thaum dlej puv puv ces tsis puv lub tsev no li hab os, pluj plag dlhau plawg saum ub li os. Tab sis mas lam laiv na. Lub tsev no mas yog kuv, cov taw ces yog kuv tso xi mas rau xwb na, txhaj nyob na, yog tsis tso xi mas ces tsis nyob li os. Peb cov tsev ces yog leej twg tsis tso xi mas rau huv, tuav taw ces tsis nyob li na. Ho lub no na, lub no mas tsis yog nyob hov, lub no yog tus me dlej nyob no na. Tus me dlej ces nkaug kag pem qhov tawm plaws pem no, lug rau ntawm lub tsev no na, nkhaus hlo lug rau ntawm lub tsev no na. Ces tus me dlej nyob kag ntawm lub tsev no na. Tam sim no ces tug yeeg no na. Ces ib tug choj hlau nyob ntawm no tab sis pawv hlo tus choj hlau no, saib puas nyob na tus choj hlau a. Ces mej saib ib lub lug khuab no na, ib lub lug khuab no na, ib lub no saib yog lug qhov twg lug khuab no na. Tsev, ib lub lug khuab no hab, ib lub lug khuab no na. Ces teem tug yeeg no, ces peb ib muag rau ntsag lub dlaws rua ntsag no na, ces tseem lem lub dlaws rua ntsag rov qab rau ntsag u ces tseem mus dlej kawg no ua na mam txug na. Ces tuaj tub tam sim no twb yog 10 moo lawm, nyuam tuaj txug nuav xwb na, ces nuav ntsag ces ntshe tseem yog li 2 xuab moos ntxiv hab na, mam txhaj txug na. No cov kwv tij, seb leej twg xav lug nrug peb nyob lub teb chaws Noom Xam ntev lug na, zoo li no na, tsis yog ib yim na, xyoo no tes taag teb taag chaw ces zoo li no xwb na, cov laj teb na, pag tej nploos nploov li no xwb na. Ces puab cov kws ua tau qhov ntsis teb ces ua tau qhov ntsis teb no rau pem tej no ces puab kuj tau noj hab na, puab muaj kev caj sab hab. Ho peb ces peb tub tub nkeeg na, peb tsis ua li na. Teb nyob pem tej no li. Ces peb tub tub nkeeg ces peb tsis ua li na, ces peb tsis laib na. No tso los kav lais, phoj tug lauj, tsis ua hauj lwm lauj, tsis moog lauj, no nrag qab pob tsuas lauj, ib lub tuaj txug no lauj. Tab tom nkaum phoj no hab lauj. Tab tsis yog los. Lub ko tsis yog lub Tuj Ntxoov Lis ib ua los? Tsis yog los? Ho lub Tuj Ntxoov Lis ib ua xyov tus twg muab cab na. Nuav puag nram u lawm, dleb kawg no nram u lawm. Dlaws tsua xaus no na, ti nkaus dlaws tsua no na, tsua dlej ces lug kawg nkaus qhov no li na, xaus kawg qhov no na. Ho lab quaj lug zawg hov lawm. Lab quaj quaj hov tuaj na. Ob tsoom tus ncig teg lawm. Lab quaj quaj ntawm no tuaj na. Lab quaj quaj ntawm cov pob tsuas tuaj na. Yuav mus ntsau ntoo hov na yog na. Yuav mus ntsau ntoo hov na. Dlaws tsua xaus no na, plag txug sab ntsag saib zoo cas na. Nram qub qab no muaj ib lub tuaj txug ntsag hov na. Muaj ib lub tuaj txug hov hov na. Ib co tuaj txug hov hov na. Yog sau nplaim dlej xwb ces tsis zoo ua zug li na. Cov ntoo ces txij nkaus ntsis ntoo no na. Cov ntsis ntoo zoo no xwb na. Quaj quaj hov, lab quaj quaj hov tuaj na. Lab quaj quaj ntawm cov pob tsuas no tuaj na. Lub dlaws tsua tus lub no, dlej ces lug xaus kag rau no na. Xaus kag qhov no na. Ces no rov qab ntsag ces rov qab nthuav hlo nrog u na, ces rov qab tus yeeg no nrog u li na. Kwv tij quas zug lawm ko. Qhov no ces ntshe yuav nkaum phuaj ib plag rau na, txug ntsag tso mam rov qab thaij dlua na. Nplej ces zoo no, pag dlej ntsuab xab no ntsag lug na. Ces qhov no ces tseem tsau dlej dlhawv no na. No na. Qhov no qhov pob tim qhov sab kawg nkaus na. Pag dlej nploos nploov. Ua cas nplej no tuag tag no lawm. Tej lub phua xyoob luj kawg no. Tej lub phua xyoob luj kawg no. Ces coj mej mus saib ze pem no na. No ces qaug tag no hab na. Qhov no mas qhov sab kawg os, sab kawg es txhaj tshuav no na. Pag dlej nroos nploov no na, ces tshuav zaj nyuag lab lab ntawm no, tshuav ib zeg nyuag no xwb. Tshuav nyuag zeg no, nyuag zeg, nyuag zeg lawv tus kwj faim no xwb na. Zoo tag.